Horas mah dihita saluhutna. Omatikina hita marsiajar sekolah sabata. Jupang mahita muse di program Beta Hita marsiajar sekolah sabat. Persiajaran sekolah sabat tu nama godang triula 2 2010 sia. Sahak mahita tu persiajaran 10 sada ima di hari Jumat 14 Juni 2010 sia. Ima pabagason. Mulut ajaha buku ni si Ellen G. White namar judul di Istana Babel. Halaman 10 sada sahat rodi 100 sada. Manang di buku Alfa dan Omega jilid 4. Adong kata peringatan. Mulut ajahai di halaman 224. Allah tidak memandang muka. Ima halaman 220 sia. Di buku Pelayan Injil nama dok di buku Kebahagiaan Sejati halaman 120 sia rodi ayat 140 tulu. Dang si ida bui debata. Ugamu ni Kristus pati bohon nama jakon ugamui. Tubako nang tu pamikirion natar puji. Jala ditiki nasarupa ugamoi maka tidakon holong ni debata tu saluhut jolma. Nang tinorhonna marhite-hite hamatean ni anakna nasasadai. Ima dipatni Jesus. Halak na mora dohot halak na pugos na pistar. Nang na otope sarupa dui sude di debata. Sude hasonangan jala perbedaan ni jolmai. Magodo molo tabereng hamatean ni Jesus dihau pinar silangi. Pasuadaon dirina serep ni rohana holongna naso hatudosan di surgo manang di tanoon. Ugamo nasitong ima ugamo naso martihas nama buan tu hasadaon ni sude halak na dipaias di bagasan hasitongan. Sude jolma nanunga ditobus ni Jesusi di papungudo nagabe marsigatung tu ibana. Naung manobus nasida tu debata. Ima molo disuraton elenjuai di bukuna. Di buku Pelayan Injil halaman 220 sia. Son akasi sukus masuk tu hasitongan. Ahma hira-hira alusmu. Naboy si bahenomu di huriam. Lahu mengurupi huriami tu ulau narikoton. Abad-abad ahadu naro. Molohita marbarita nauli. Tu adat manang hasomalan na asingi. Baru na perpudi. Siadala dia ma ada tasomalan na dihuton ho nungaingon mapokorhon tu haporsiaw na mangolu di rumah tanggang. Jala dihadongon dia ma ada ti manang hasomaloni boy parwaon parngoluan nasodinggan di rumah tanggai. Oma piga-piga suku-sukun na boy totong bonomu di riham. Asa boy rumah tanggai naga bisada haporsyaun namangun. Songonima persiajaran sekolah sahabat tasadarion. Horas ma dihita salbutna.